Tulai hi thu le la jong boina. Akoi hi atamjo hi hahsa genthei. Nang nahahsat banga mi jong hahsa ding nahet them ngai na. So, ipi kasei nom na ham tile, kakoma hung sei hi mi li lhing ta chu tuni lha kisan a hung sei in tin le chini a khat. Amaho sei mana jong chu kasei ahipon na, dih jong adih mong mong in. Gal lai thuboi lai tah a bat thum ho hi. Neo khat kasei nom ahi chu. Ipi ham. Nang jong nahahsat banga, hiche nasum papa jong hahsat ti nahet them ngai chu. Ajeh chu, tulai nangni bou nahi lou. Akoi hile hahsa genthei. Neh le chah di kisan jong, min genthei thei a, jingkah le ipi ti kakisuhto dem, nilhah in ipi kabol a kasuhto dem, tia mi alungdong tam. Chukal vala a in kihal, alou kihal a tamtah ahung jam, gal jam ti ho. Na, akoi hahsat hi nahet them diu. Tulai tah hi kei lungdei hilou vang chu. Bat kisuh phat nahipoi kati chu. Nana. Inge, nasum papa, nasum panu chu government service nei khat, income nga khat, government a kona lhasum nga thei khat hilou vang chun, nasuh jong nakilom mo lou ahi chu. Nasum panu, nasum papa chu itobang mi ham ti jong chu themkhat nageltoh ngai kasah ahi chu. Na, chi ahung sei hi, tu hapta seh seh a chu mi thum. Lhani masanga chu mi khat ahung sei, mi li ta chu. Amaho ti hita. Lamka dunga building dan sangtah a cheng ho jong khu, a building a chen thu ja en neh ding helou. Um bai thei nalai chu. Nge thei. Khankho nunkho kiti hi thil lentah tah kibol ahilou le, eiho hin mi kithopi kiti jong hi thil lentah tah mama ibol le. No. Lampia gilkel khat jong chu, en nehna ding vei khat napeh jong chu, mi nakithopi na jong chu thil pha lentah nabolna tah khat ahi chu. Chubanga chu khankho nunkho het kiti jong chu, hichu themthem jong chu ahi chu. Min nasum chu abat hina chu. Ahivanga chu aphat anikho thil umdan navettoh thei ngai chu, navettoh ding ngai chu na. Atu thuboi laitah sum holna, pai holna jong ha, nang nahahsat banga nasum papa jong hahsa, nasum panu jong hahsat nahi chu. Nahet them ngai, hiche chu khankho nunkho het, na Pathen houlo kiti chu, hiche chu ahi chu. So ka YouTube channel vala hi, koi tabangin nasum nabat kha vang. Nasum ba um kham. Kaseipi nom chu, ana thum hih uvin kati nom ahi chu. Ajeh chu ipi ham tile, tulai kasei banga chu, nasum panu, nasum papa chu, government service income nei kha hilou vang chu, chilang chu kasei nom poi na. Kihol thu ni, kihol thu ahi a le. Thuboi jou lang le nathum thei le thum uvin kati chu, kati nom ahi chu na. Nasum chu hina chu hijongle, tulai thil umchan ahilou le, thu le la boi dan, neh le chah kihol hah dan ti pa chu, nang jong mihem nahi chu, nangin nathoh banga aman jong athoh hi chu, neokhat nahet them diu, tu pat tah hi, kol le vai jong hipouvin, eimi na, ham le pao kibang cheh hiuvin. Chijeh a hi, khankho nunkho hetdom a, sum pa hi tulai thuboi la boi laitah hi thum angai poi kati nom ahi chu. Kei jong Manipur a, numei khat in kasum eibat ahi chu. Vei khat lah chu hunga, ipi ham. Kipat lam tah hung sei a, khoh poi. Thu kichai nopsel phat le neipen kati ahi chu. Kei jong mi bouseh kasei lou pi, kei jong min Indian ho, Manipur ho, kasum numei khat in eibat ahi chu. Kathum lou pi. Hetia. So, chi chu ahi chu. Hena khankho nunkho kiti. Lentah tah ibol man hilou chu. Chu themthem a jong hi hetthem ngai. Hiche chu, mihem khat in lhuhbuh kanei e ti pa avetsah ngai chu. Hetia. Chijeh a hi, kisei le tamtah kisei den na. Nasum mi khat in abat le tu thuboi la boi laitah hi. Mihem nahi a khankho nunkho nei mihem Pathen hemi kahi nati le. Nabat u hi thum da ta diuvin kati nom ahi chu. Akoi, akoi hahsat hi nahet them diu ngai kasah ahi chu. Amasang vei khat kasei tan na, WhatsApp lah dong le comment ding a, Kimi, hibang thu boi la, thu le la boi a ipi ipi, ti ho na. Kei YouTube channel hi thuboina la boina post na bouseh channel hilou jong chu nahet diu kadei chu. Thuboina la boina na ngainom le midang channel va to. Okay, chu chu first a kasei nom, kasei sei nom nom kakisei, kabol nom nom kakibol chan nalai chu. Chu chu nahet diu ngai chu. Chuban le, ipi ham, thu kisei ho hi adeilou jong tamtah najao diu katahsan na. Chuban le kathusei jouse chu kei jong mi jousen dei hen kati lou pi va chu. Natoh kha la vang chun ya, nama diu ahi chu. Hichu hin tin le na, kasei nom chu, thuboina la boina post na channel ahipon, thuboina la boina na nom u le, a post hi adimset jeh a na, adang channel khu ve uvin lang. Kei channel hi tile chu, ya, achu ba kasei chu, kei kadei dei kakipost na. Hichu hin tin le, tukal hi chu hin nung jin hi to. Ken kasei nom, kapost nom ho hi ipi tabang ho ham tile lo. Hinkhoa dinga mi kichih theina neo khat khat ho ding na, chi chu, kei jong chu kathem e kachi nge hipon, ahivang kasei jouse atamjo hi, 100 lah a 99 hi ken katoh ngen kasei. Kakum hi 28 ahi chu, ahivang kahinkhoa katoh experience ho hi ana nasa thei ahi chu. Ban le, hinkhoa hi ngailut masat ding, ngailut nukhah ding ti ho hi ihet khan louva hijongle, aboi a kiboi a chu. So, hiche chu kana het khan lou jeh a jong chu kaboina tamtah um in na. So, ya, kavangpha in, kakimalim doh in na. Ajeh chu amasang chu kangol e tina hilou chu va. Kei mi chunga khankho nunkho kabol behseh in tin le kahinkho tamtah nasuhset kha ahi chu. So, hiche chu eima personal hin na, kasei, ya, kahin sei sei le, neokhat kahin seidoh thu ahi. Hiche jeh ahi. Kahinkhoa ken, big lesson khat kahin ngah chu ipi ham. Ken ka insung mi hi number one a kakoi chu. Ka family hi. Kanu le kapa hi. Hiche chu ipi ham. Nu le pa ngailut ding ti pa chu sotna pat a kahin hetna chu. Ahivang, giltah a kahet lou ahi chu. Giltah a kahet lou jeh a chu ngailut dinga kilom, amasa a nukhah chu kahet thei lou jeh a kana boi kha ahi chu. Thei am. So, kahinkhoa big lesson khat kangah chu ipi ham. Kahinkhoa kei dinga hi, ka family number one. Ka family kal a thupi ding umlou. So, nanu le napa, athi masangin ngailu uvin lang, ahilou le, nabolpeh jou thei chan bolpeh uvin lang, lungnom tah in, ahilou sum le pai ngen pe hih jongle chun, hinkho kitup tah in mang uvin lang, nanu le napa lungnopna ding hinkho mang tau. Hiche chu kahinkhoa big lesson kahin ngai chu. Hiche jeh a hi nu le pa ngailu uvin, ja uvin, khamna thei nahi uvin. Ahilou le, ipi ham hichu hi kaha sei hi, kamo sei hilou chu. Jeh na, kamo sei hilou chu. Jeh a hi nanu le napa ngailu tau. Chu akimkhat chu, ipi ham, agolpa, agolnu, ahilou le girlfriend nu, boyfriend pa jeh a, anu le pa toh kifight jong tamtah na um diu katah, ana bol hih tau o, nakisih diu ahi chu. So, hiche jeh a hi na. Ahi chu, mihem hi na, mi khat hi ahung se kiti le, akikhol a hile, atamjo hi hoiya pat a hung se ham tile, loi le pai a pat a hung se tam ahi chu. Hiche jeh a hi, iloi, ipai, ikikoppi ding hi, aphat ding ngai chu. Athu athupi ahi chu, loi le pai kilhen them ding pa hi. Nang itobang in pha jongle chun, naloi napai aset phat le. Nakikop le nang jong naset doh tai chu. Hena. So, ahi chu umna chu. Ei itobang iloi ipai kikoppi tobang se jongle, alung kituh jou mihem khat um ve tai, chu vang chu lhom a lhom ahi chu. 100 lah a kihol le na, ni le thum bep kimu tai chu. Atamjo chu tuti lou. Iloi ipai se le, ei kipha jongle, ikikopna ahung sot chan a chu, ei jong kise cheh cheh chu. Sikhar ne hih jongle, sikhar ne ho toh nakikop le naneh doh ding chu. Ju don hih jongle chun, ju don ho toh nakikop kop le, ju don chu imacha lou van sei ding nadon doh ding chu. Lou ne ho toh nakikop le, nang lou ne hih jongle chun, nabol bol ding lou naneh doh ding chu. Kikoppi athupi dan dan chu na. So, abang hin. Chuban le eiho in a ipi um kit nam tile, loi le pai ingailut chom u na ti dan chu, iloi ipai khat chu itobang in se jongle, oi, hichepa ineo a pat a hung kikoppi ta, kikhanlal kei ahi chu. Hena. Iloi ipai ineo a pat a kum 20, kum 30 kikoppi jongle, aset le kikoppi hita. Ti chu nai chu, ti chu ahi chu. Miching kiti chu. Hena. Iloi ipai hina chu pum hou lou ding tina hilou chu. Na, hou chu hou ding vang, kikoppi lou ding. So, eiho itile, oh, iloi ipai ipi a se jongle, iloi ipai hina chu kiphatlamna ahilou, ipi a, kingailutna jal tah, kikoppi le, ama se jal a kona ei jong ihinkho se tamtah um na, chu hi bol hita. So, iloi ipai hijongle, aset le, Hou chu hou di, ihung hou le hou di va, kikoppi talou dei chu. Ase toh kikop le kise, apha toh kikop le jong kipha chu. Chijeh hi loi le pai a thua thupi chu. Vaichat sei di hi kakiphat lam e katina video noiya comment khat na Kimi nang hi nakihou thei seh ahung ti chu. Nana. So, kakihou thei sah jeh a ti chu kasei hilou pi. Nangho building a nachen jou nalai uve chu, car jong nanei nalai chu, kei building a hung kachen jou lou, car jong kanei jou lou pi. Ahivanga kavaisai ta kakam a kapotsah kha lou pi. Ajeh chu ipi ham. So, kei ichan a kavaichat vanga in geina di kanei nalai chu. Neh di changpang kakitun thei nalai chu. Lampam a gei a in neilou, lou neilou atam atam ahi chu nena. Neh di, enkho khat neh di jong genthei tah a kihol mi tamtah um lah chu. Ken in jong kinei nalai a. So, kavaichai ta kaphun phun di chu kakiphat lam ahi chu. Chu khat le khat i umchan vang chu kilou pon kei, kei ti chu kei pom ahi chu. Kakiphat lam ahi chu kasei nom lou pi. Kahou ve ta jong kasei chom lou na. But ama chun hiche bouseh a chu asei hi ve ta, kakhat le hin, lou kei chi kabol doh le kasei ji chu na. Chu hi, akimkhat hin, Kimi hi akihou thei seh tia jong nagel jong um mai thei chu. Chi neo khat kasei pi, kei na. Keima tah in kathakang a kakihol doh. Genthei tah a kakihol doh chunga bou kakisei phat le kakisei phat ding chu kanu le kapa holsa kakisei phat ngai lou pi kei. Mi holsa kakisei phat lou chu. Chu, ken kahol jouse jong chu abon a kakisei phat ne tina hilou na, ahivang kasei a um kha jongle hiche chu kei holdoh hi teitei ding chu. Of course. Okay? Nakisei phat nom u le khoh lou ahi chu ahivang. Nakisei phatna thil chu nang holdoh hi ding ngai chu. Nanu le napa holsan kisei phat hih. Nethei a. Okay? So, kasei nom pa chu, kavaichai ti di, sei di chu kakiphat lam ahi chu. Ajeh chu, kei sanga nem genthei tamtah um ahi chu. Chu kavet le sei di kakiphat lam ahi chu. Chibou chu ahi chu. Na, kahou jeh a chu kasei lou pi, nangho building a nachen jou le kei kachen jou lou pi na. Chuban le mihem hi, ikam jong hin thil apoh apoh ahi chu nahena. Ikam a hi iphun, ipi ham genthei hahsat isei behseh jongle hiche dungjui a hi ajui ji ahi chu. Chijeh a hi genthei hahsat ho hi nakam a hapotsah hih to. Nang jong namu kha diu chu na, na inkom, na invel, ahilou le, na insah, na inlhang a. Namu kha teitei diu ahi chu. Akimkhat hi na. Ivet jongle nei jou tho. Neh le chah jong, eitoh te dinga da val a, na, lunggimna um behseh lou. A in jong building a che ahivang chu, ahamdoh popo le hahsa sa ko mihem khat um ve ta, namu kha diu chu nang jong. Ha, hiche chu bang kona aphun, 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 aphun le nung le kum ijat jou ham kahe lou. Ahinkho kal a nei ji lou chu. Aha phun val a na. Nei chu anei chu anei, anei vanga chu kahahsa e. Min kasum, sumpa hung thum dia kichat ji hai lou, ipi ti ji vang kai pon. Achena jouse. Ahamdoh popo le nei kha lou. Hiche mihem jong kium ahi chu. Hiche tobang chu nana hi kha u le phun ta hi to tu kal. Anal anal mo ahi chu. Chuban le kasei bang a, mihem hi ikam a genthei hahsat jong hi isei behseh le hiche dungjui a chu hung um ji ahi chu. Chijeh a hi. Chu hahsa hi to. Genthei hahsat hi. Na genthei hahsat na lungthim a Pathen kikoi in lang na. Ipi kabol genthei hahsat ta imo um jong le kinei jou chom lou ahi chu toh ding. Gel jong gel ding na. Igel vang a itoh lou le imacha kan lou. Chijeh a hi haphun hi to. Chule, na lunggel, insung boina ti ho hi, mi koma mo sei sei hi to. Hiche chu nang le nang na kibuh lha to thakhat nahi chu. So, nang chun, mi koma kasei le kalunggel phachom dam. Chang chu hina chu. Ahivanga chu apha jong um ase jong mai chu. Nang gel a chu ka insung thu mi lah a kaga sei le. Hiche nu hiche pa koma kasei le. Kalung nom dam nati chu. Nasei pat na chu nalung nom na chu. Nidang le, nakitopi nu toh chun nakitoto kom ding hilou. Nethei. Nakinahpi nu toh chun kum lhung keiya nathi chan geiya nakihou lou ding jong hidih lou. Hena. Nakitopi nu toh ong chun, nakingailutpi nu toh ong chun, nakingailut lut kom ding hilou. So, hitobang nangailut pat na naga sei ho chun nung le mi dinga chance jong hi mai thei chu. Chijeh a chu na. Hahsat ho insung thu kiti ho hi. Mi lah a hahsat in lang. Nalunga nagel bangin tong in lang bol jo la chun phajo ding chu. Chuban le leiset chunga hi hinkho hi anom thei pen a man na di ti lou vang chu nge a point tamtah um nante jong le hiche hi kei dinga ken athupi pen a jong kakoi khat hin na ipi ham. Thil hi, thil hri pen ihinkho a mihem hin, thil in to phat le hin ipi ham lhasetna ham lunggim lungdonna le ei a hi akhoh pen a kingaito chi ahi chu mi jouse na. Chu, mi khat problem dinga chu nang problem chu hung vele ima hilou mai thei. Ahivang chun nang chun napuh nep pen ahi chu. Akei a hi akhoh pen ahi tai na. Chu mi jouse hitia chu kigel soh kei chu. Chu thil hi apuh dan, adou dan, athoh dan thip ding hi apoimo pen a kamu ahi chu. Ajeh chu, hinge, ihinkho a, lunggenthei na ahilou le hahsatna in to teng ahile, boina in to teng ahile, nung kou thei di thil ho vang chu, ibol a nung nga thei di thil ho sunga ahile vang chu, iya. Puna tau, ho kasah lou chu. Ahilou le, ikhat, ipi ham. Try tau. Chu inung nga thei lou di thil khat, ahilou le, akinung lah thei lou di thil khat, ahung hi thei lou di thil khat hi ha gel a ipuh nana i kigenthei chu chi. Thil apuh dan, adou dan, ithip lou va hile na. Ithip ma hile. Itobang in hahsatna len pen hung lhung jong le. Hichu ihet phat na chu, apuh dan, dou dan ho chu ihet phat na chu. Baicha khen a jong kigalkai thei na. Hichu chu ihet lou va hile, thil neocha cha jong sun lhung kei mai lhai thei lou, ihinkho a kipana um thei lou. Chu hiche jong hi kei dinga, nangho dinga vang kathei pon kei dinga, athupi pen a kamu ahi chu. Ka YouTube channel vel a hi, nahinkho uva, lunghanna nasatah, lungnatna nasatah, namil thei lou leu, na ahilou le, nalunghanna pen ti khat chu, natoh kha lou mihem nam uva. Chu, natoh kha u le, hiche chu mihem nahi lou nau ahi chu. Hiche chu mihem nahi lou nau a meaning ahi chu. Nena, mihem ihi le, hiche chu toh kha teitei ngai chu. Chuban le, lungnatna kiti ho hi mitlhi bou ahin pui hilou jong, kah khat khat le ikipana jong ahin pui lut, ahin pui lut nai chu. Nge thia. Chu, in apat tah a ei dinga, lhasetna tah, lungnatna tah ho chu, nung le ei dinga, ihinkho tamtah sempha jong pang, ei kipasah jong pang thei ahi chu. Chu, midang chu sei, midang jong chu um nante, midang thu chu sei pon, keima, ken jong katoh hi jeh ahi na. Chu, kei jong kahinkho a lungnatna nasatah khat, katoh kha ahi chu. But, chupat tah a chu, kalhasetna chu, kalungnatna chu. Ahivang, hiche chu kei dinga hi tunia hi thilpha tamtah. Sum ijat kipe jong le, choh jou lou leu. Lesson tamtah eipeh ahi chu nena. Kakipah ahi chu. Chijeh a hi kahet them khat hi ipi ham. O, mihem hi ihinkho a in toh ho kiti ho hi. Nung le ei dinga jong aphatna jong tamtah um mai thei hin. Chijeh a hi in itoh pat tah phat le hapoh nat ngai lou ding. Adou dan thip ngai e ti pa hi kamudoh ahi chu. Chijeh a hi na. Nahinkho uva lungnatna, gentheina natoh le. Apoh dan them tau. Hiche nalungnatna, nalunghanna khat chu nang dinga thilpha hung hinso jong, thilpha hin puilut jong himai thei ahi chu. Chuban le mi kah khat khat le eima le eima jong kipachat jiji ngai chu, kipachat chat jiji ngai ti chu kisei phat hen hun ding tina hilou vin na. O, thil khat ibol doh ahi jongle, o, ipi ham, o, min khoja bol ding a kin hija chakhat kabol doh in ti sanga, o, kei imacha lou thei jong hija kabol doh ta, eima le eima hi kisei phat ji ding ngai chu, o, chu hi athua thupi ahi chu. Hao ding kiti chu mi jousen adei ahi chu na. But akimkhat hao ding dei ho hi ipi tabang ham tile vang jong nasatah a vat kit u na. Tong nom lou. Avang ngah jong um kit ahi chu na hetthei a. Ale, chang thum chang li bol in tin hiche kahung phao phat le, kavang hung phat le kiphao le kihao tave ta tia ngah jong na. Avang ve jong tamtah kium ahi chu. Vang kiti jong chu natoh lou le hiche vang chu hung lhung thei lou tai chu nena. Vang bouseh chu ito puma ngah ding jong hi chom lou. In jong toh ding, chuphat le itoh dungjuia chu ivang jong hung le ding. Chuphat le hiche bouseh jong chu hilou. Itoh man a chu kihao thei jong hi deh lou. Ilhuh bu jong ja ngai chu. Nena. So, nahao thei nom uva imacha bol lou beh a namo ngai jong chu. Vang bou navat jong chu chong chu. Mi ngol chu kilou ahi chu. Mihem khat business maimai a hao thei a sottah dingdet thei kiti ho khu. Atu achate gei khang gei a dingdet thei business maimai a na. Dingdet thei kiti khu. Anunga ipi jao tha le jam tile. Ading chang chat in, akitup chat in ti pa khu jao ahi chu. Hiche chu jao lou le ding det thei lou ahi chu. Kolpao a chu sikan kiti ahi chu. Ijat in nei jong le chun, number one, na neina chunga na ngol a khamna theina bol, ju le sa na neh, pasal nei le numei a na kitup lou, numei nei le pasal a na kitup lou. Kal lama, ijat in nei jong le chu kan nam lou ahi chu. Na haona sot nom le ding chang ta. Mi ahao sot tah ho, business mai mai ahao tah, sot tah um thei ho. Hiche chu jao teitei chu. Kitup chat, ding chang chat na hinkho mange ti chun ajui teitei chu. Hiche jao louva chu, incheng sot lou ahi chu. So, eiho hin, i pocket sunga hi sum ijat kapo am. Na, kihe ahi chu. 200 po le 200 kihe chat ahi chu. Na, akhol a kikhol ka pocket a ijat um am ta kisim sim ahi chu. Kihe chat ahi chu, i pocket a ipo sum hi. Ahivang, ka time hi ijat um tam ti hi, atamjo hin kigel thupi behseh lou na. Phat sot tah um nalai dan a kho bol ding ding jong kibol lou na. So, tulai mihem hinkho khat ni 70 ti to na, atamjo hin. Keiho Myanmar a kho mihem hinkho khat ni 70 a koi uve. 70 kal vang chu na hin mai thei, chi kikah u na thi mai thei na, 70 ti to. Tua hi kum 30 na lhin le, 70 a thi ding kingaito le chun, kum 40 na hin be ding nalai chu. Kum 40 chu ga sei ding a chun, hitia i vet le chun, na time chu tamtah um toh kilou ahi chu. Ahivangin, 40 lah a chu, nikhat le pung ijat um ham, kum khat le pung ijat ham, kum 40 a dinga chu pung ijat um ham. Na, hiche pung kum 40 a chu pung ijat um ham ti chu bol in lang hiche pung a pat a chun nikhat le pung 8 na na toh ding chu minus bol ta. Pung ijat left ham. Hiche lah a kona chun jan le na mut ding time hi pung 8 na mut ding hi a, mihem khat kimut phat chu pung 8 ni a, pung 8 chu minus bol kit ta. Pung chu ijat left ham. Hichea pat a chu na na toh, na chi na hung kile kah chu pung 1 kichai ahi chu. Chi kikah chu pung 1 koi kit ta. Nangma chu free tah a na um na ding time chu alhom alhom ahi chu. Ne thei. So, hichea hi kum 40 ka hin ding gam tin in sei hi to. Na i toh, i mut kah toh, eima free time alhom alhom ahi chu. Hichea hi ka phat sot tah um nalai e ti hi to. Chang chu neo khat, ipi tah jong chu hi pon a jong le, hetna ding a chu neo khat ka sei nom ahi chu.